أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله، على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إذا بيغدا وين sobla ning ya bõn sã fãa gill naanda, sobla ning ya bõn sã fãa gill soaala, ya bõn sã fãa gill kepe gʋʋnda d kota sob-n-kãngã pʋʋsg la tɩlgre adi barak n kʋta nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam. Re loogr poorẽ d dĩngda yãmb lislaambã fãa gilli ya video kãng gɛtbã fãa gill sallam n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paas y tɩlgre la Wẽnnaam paas y yoosg, Wẽnnaam paas y barka, Wẽnnaam maan yẽd fãa gilla segem sõngẽ. Yaa yãmb d nong n taasmã biisi, video kãngã pʋgẽ d rat n sõsa yɩlgra sõsga yɩlg ning n tar tõkre ne fo sẽn na n kẽng misrẽ n tʋg naag zãm n pʋʋse. Rẽ n tʋg naag zãm n pʋʋse, a rata yɩlgre, a rata fo mengã sʋʋr, f mengã sʋʋra sẽn yaa yolgemde, sʋʋra sẽn yaa neere, tɩ fo ra tog n yɩ sababu tɩ yũug yɩ fo nengẽ nams pʋʋsdbã wala nams malɛk rãmbã kɔ. Rẽ ned sã n digr pʋʋsgo a pipi yaa tɩ la tɩ yɩlga menga wat fãa yil ka psẽn mi na n yɩlga meng n yõg koom wala na n sʋʋg koom tɩ sẽn mikame tɩ wa janaab n tara kɔa. Rẽ lislaambã fãa gilli baa ned ne zɩɩlem wa n tʋgenda zĩiga ninga a mime tɩ yaa tɩ la tɩ yõg koom wala n tʋg n pʋʋse la yõonde pa problème bedr kɔa. Problème meng yaa bõe? Yaa tɩ yɛla taab n be n yaa yɩlgr yɛla la lislaambã sãn da zɛɛlem kɔa, sãn da me tõe n mi yẽla bilfri la maanda toaka ye, b maanda toaka ye pʋgẽ tɩ rat n nes taab yel-kãngã pʋgẽ mosã tɩ d bãng tɩ yɩlg meng n kẽng misrẽ pa reem kɔa, a yaa bũmb n zɩ sʋsgo, bala yɩlgrã meng yaa bũmb sẽn yaa liimoongõ, a le yaa liimoong pʋsʋka. Nabiyaamã yeelame alayhi salatu wasalam: annazafatu min al-iman. Yɩlgemdã a yita liimoong pʋgẽ. Rẽ ned sã n yɩlga meng n yaa yɩlgemde, a tʋma tʋʋm yɩ liimoong tʋʋm kɔa. Limel zĩig tʋme tɩ bõe? Annazafatu shatrul iman. A yɩlgemdã a yaa liimoong pʋsʋka. D fãa ye gomda kaane koe pipi yɩlgemdã yita liimoong pʋgẽ, yiibẽ soaba yɩlgemdã a yaa liimoong pʋsʋka. Tõe fo yɩlg fo meng reng yaa yɩlem kãsem n kõ fo wotone tɩ Wẽnnaam meel alqurãn wagla pʋgẽ tɩ wa thiyabaka fatahir. F sã na n tʋg n pʋʋsẽ wa f yɩlg f futã kɔ la f yĩng ne fãa gill yaool n kẽ n pʋʋsga zĩigi dãn tɩ zĩig sã n da n be mosã n yaa rẽgd zĩisi n be ãdem-biig nengẽ t'a sõmbã maana gũusg sõma n yɩlgda yaool n kẽ zãmã sʋka. D sã n ges gẽsd t'a bilgem taare wala ninsaal noorã menga. Rẽ ninsaal noor tara rãamde n tõe n namsda taaba, n tõe n namsd malɛk rãmba. Rãn fo rɩtame la f yũuda rẽ fo wẽnd rɩɩb ning la fo yũ rɩɩb ninga sã ninga rɩɩbã tõe n kãab kãmbda yẽna pʋsgɔ, rɩɩbã tõe n bas yũug fo noor pʋgẽ tɩ fo sã n pa pɩk noorã sõma, fo sãn pa sɩdg noorã n kẽng misrẽ wã ne yũ-kãngã tõe n tʋg n namsg pʋʋsdbã kɔa. Tɩ sã ning me wala fo sã n kaoose n sĩnd n pa gomda wala fo gũsame ned fo noorã sãn pag n pa yaagd wã rãmda tɩlgdame kɔa, yẽ fãa namsda pʋʋsdbã wa. Tɩ rat ne foo mosã tɩ fo sã na n kẽng misrẽ wala koom n yõg zĩig yaa maneg n sẽdg f noorã sõma kɔ, maneg n bao rãobdga n reng n sẽdg f noorã sõma la yaool n yʋgẽ ou bien koomã n yõg poorẽ fo sã wa kʋ na n kẽ pʋʋsgã pʋgẽ yaa tara wãbdg yaa n sẽdg noor la yaool n pʋʋse. Rãnd ned sã n yõg koom sõma tɩ koom n yõg zĩigi bɩ a maan madmada wa sõma n sẽdgda noor sõma ned a yɩ tigsr la wãbdga yẽ soaba noorã yaa yʋlgem wakat la wakat fãa pa dɩ rãas ne pʋʋsg pʋgẽ kɔa. Amma neb sãnda sãn ta pʋʋsga zĩigi baa da sãn ret Allahu akbar menga a rãmda sã n yi fo rat n wudgame kɔ. Dẽn lislaam sõma maan wũusem ne yãonde Wẽnnaam maan ned fãa segl sõngẽ. Yẽ loogr poorẽ yaa wala bãgdame. Rẽ bãgdame a yaa zĩis sẽn tõe n yiis rãamde n namsd neb kɔ bala fo bãgdã a kõb ne yit beene wa. Rẽ bãgda kõbd sã n yi tɩ f yaool n be tʋʋlg pʋgẽ n be tʋʋm zĩigi ned fo sẽn maan wũusmã wã rãmbã kẽ ka la yika tʋʋlg yitame wa ned fo bãgda sẽn lut taab mosã wã medg n be beene kɔa. Rẽnd wat n lebga rɩgdo rẽ-kãngã yũuga yitame a yũuga tõe wala sã n maan tʋʋlgo a yũuga na n yɩɩme n mat fo mengã yĩnga la a leb n mat fo fũuga yɛsa tɩ yẽ me sã n yaool n maan n yɩlme n yɩlme n yɩlme yũug wa lebga yoogo. Fo wat n tar pʋʋsgã zĩig mosã fo sẽn na n zẽk f nug woto la rãamdã n kẽ neba kẽng ruku zĩig tɩ rãamdã kẽ neba sujud zĩig me leb n yaa wotone. Tɩ sã wa n ges sẽn pʋgẽ, sẽn saglga tõndo tɩ d yɩ neb nins b na n yelgd d bãgda kɔa. Ya zoob ning sẽn be beene wã sõmb n põnda lame. Sãn fo sõmb n põe lame tɩ bala zoobrã sãn ka beene n sa, rẽgdbã tõe n yãns beene wã. La a ma zoobrã sãn be beene sa, zoobrã gãta rẽgda kɔa. La yik tɩ d yɩ lao n sagem tõnd mosã tɩ bãgda kõgda a yaa bũmb sẽn sõmb n põndẽ, a yaa bũmb sẽn wa n tat n gosda t'a paam lebg yʋlem wakat la wakat fãa. Wẽnnaam maan fãa yella segl sõngo. Yẽ me loogr poorẽ a yaa wala zuga zoobdã ne toaengã lagem ne yõ kõbdame. Bãmba fãa yaa sẽn sõmb n yelg kɔa. Rẽ lislaam zugu a sõmb n põnda lame n yɩlgda. Sã lebla tɩ le yɩ zoobr soab me bʋs waoog zoobra kɔa. A ɩma tɩ fo kõnd zugã t'a yaa zu-beed tɩ f tɛkda tɩ yaa sõma, wala f maan zoobra kɩdga. Sãn la d zoobr wʋsgo bʋ waoogd f zoobra, me fo na n tɛkda la sõma n maneg n sãasda kɔa. Bala zoobra sẽn dɛga yaa poussière kõg to-to lota beene, rẽgr kõbg to-to lota beene. Rẽnd koom sãn tar n dʋʋg yẽ zug mosã, pekrã sãn pa yɩ sõma sa yũud tõe n pa yi beene wã. Yãmb rẽnd zugã tigra rẽgr mosã tɩ yũug namsɛ lislaambã kɔa. Toɛɛg me leb n yaa wotone, yũ-kõbd me yaa woto. Wa tɩ sãn bas yũ-kõbd tɩ yaa zũnã, tɩ toɛɛgã me yaa zũnã, tɩ fo sãn dɩtẽ la rɩɩbã meng sẽn na n mata toɛɛgã ne yũ-kõbda kɔa. T'a be beene n kʋt mosã wat na koom yog zĩig n pa tɛk sõma tɩ koomã maneg n lebgã n wʋʋg rẽgda mosã tɩ yũug yit nams lislaambã kɔa. La ned sãn na n kẽng kʋʋsg zĩigẽ wala koom yogr zĩigi, a maneg n mok n yĩng sõma n maneg n pɛka toɛɛg sõma la wilga neng sõma kɔa. Amaa yũ-kõbdã yẽ rag n sõm n põe yũ-kõbdã. Toɛɛg n sõmba n basɛ tɩ yẽnda yaa sũnna. Amaa yũ-kõbdã yẽ kõmba la sũn kɔa. Wẽnnaam maan ned fãa yella segl sõngo. Tɩ yẽ me loogr poorẽ ãnda bi sõmbã maana gũusg me ay ne wala yẽ me pɩdã. Rẽnd fo taoorã yẽ me yaa zĩig la ninsba tɩ sã ninga rẽgd tõe n yɩ beene kɔa. Bare taoorã yaa kõbd n yit beene wã. Rẽnd kõbdã me tõe n tigs rẽgd kõb toor-toore. Tɩ rẽ-kãngã me tõe n yɩ sababu tɩ yũugo tʋg n yɩt kɔa. Rẽnd tɩ lislaoom pʋgẽ mosã maana nonglem tɩ fo me pẽnna zũmto yaa wa walla yaa paga a yaa zĩig fo sẽn sõmba n põnda. Bara yẽ me sãn pa põndẽ, ned sãn kẽnda la a maan mouvement rãmbã, zobrã sãn wa lebg tako yẽ me tigsda rẽgdo. Rẽkã me wat n maan la yũugo namsd nebã pʋʋsga zĩigẽ kɔa. Wẽnnaam maan ned fãa yella segl sõngo. Leb yaa wotone bala ãn n be taoor ne poorẽ fãa sõm t'a sãn maan wala we-kɛɛngã wala a sã n baoolame bɩ a maneg n zẽk sõma. Wala ned sã n baoole bɩ a maneg n mok n yĩnga tɩ baoola sa zãng pasi sãn sa bɩ a maneg n zẽk kɔa. Wala sã n yaa raoã, rao ne pag pa yembr kɔa. Rao tõe n baool n saame tɩ baoog ko-gɩrs ket n bɩ a taoora kɔa. Ne fo sõm mam la yɩ zãng pasi tɩ yaool n zẽk kɔa. Tõe n bao wala kugri n yẽese la yaool n biog n pek ne koom. Kugr sã n ka beene bo zẽk ne koom kɔ maneg n yɩlg sõma. Bala fo sã n pa yɩlg sõma n yãg ne tao-tao yik n looge bol ko-gɩrsã na n lebg yɩɩm n mat fo kurgã kɔa. Mar-kãngã me sã n yɩlem yiibu tãabo yẽ me wat n maanda yũug n namsẽ pʋʋsdbã yiisã wã pʋsẽ. Yãmb pa ne kaane. Leb yaa wotone me we-kɛɛngã me leb yaa woto. Ned sã n maan we-kɛɛngã sa a sõmb n manega n maaga a menga n yẽesa poorẽ wã sõma. Bao kugri walla raoog maneg n yẽes sõma rẽ poorẽ n zẽk ne koom. Wala sã yaa koom ye t'a maneg n zẽk n koomã n pɛka sõma kɔa. Bara fo sãn pa maneg n zẽk sõma me yaa tɩ sasa ninga pemsem yiis n tõm yɩ sababu kell n tus rẽgd sẽn da be kɩreng beene tɩ kell yɩ n mat fo kurgã kɔa tɩ fo zom rẽnda la f yikdẽ. Rẽnd yẽ me bũmb sãn madga n sa la yẽ me sẽn na n maan rãamde n namsẽ pʋʋsdbã kɔa. Rẽnd pʋʋs sõmbã yɩlga meng zĩ-kãngã me n yɩ yũ-noog soaba la alhaal sõng soab kɔa. Wẽnnaam maan ned fãa yella segl sõngo. Leb yaa wotone me bala wala nug yẽesã la na yẽesã bãmb fãa yaa zĩis sẽn sõmba n yɩlg kɔa. Bala fo nu yẽesã sã n yaa wʋgdo, na yẽesã me sã n yaa wʋgdo yaa tɩ rẽgd n tigsd beene wã. Rẽgd ning sẽn tigsd beene wã taoa fo nugã sã n madge tɩ wʋʋge wala naoã sã n madg tɩ wʋʋge a maanda yũuga. La yũuga tõe n namsda pʋʋsdba. Bala pa woto tɛke rẽgdã sãn dag me fo nug yẽesẽ wã fo regd rẽnda yãkd rɩɩb n dɩtẽ fo kẽeda f menga bãasgo. Dẽnd fo kẽeda f menga bãase la yɩ la yũ-tʋʋg n namsẽ nebã pʋʋsg rãmbã zĩisẽ. Leb yaa wotone bala ninsaal naoorã meng kɔa wala ned sẽn na n ning sʋsɛt rãmba wa. Sʋsɛt rãmbã yẽ sẽn rɩ kõgsre ned a tõe n ning sʋsɛt n tall n pʋʋse. Fo ning sʋsɛt n kell n saagda la a rata gũusgu. Sʋsɛtã mengã sõmba n yɩ yɩlgemde yʋlgem kɔa. Rẽ sʋsɛt ninga fo sẽn na n ning kiuug tõre n dɩka n ning noeer mumd pʋgẽ. Tɩ rãamda meneg n gũlumda mosã tɩ fo tagda wotone tata pʋʋsgã zĩigẽ mosã tɩ yũugã namsd nebã kɔa. Yĩna la yẽ koota tɛk me naoodã meng sã n kʋs n tabg tapi woto menga baa loog n maanda sẽn piiga zĩig ninga sẽn tabg tɩ yũugã namsd lislaamba. Tɩ yĩna sãn tar na maan sujud menga la sũ-yaal sẽn na n yõka tɩ yaa foog n yɩ sabab yel-kãensẽ kɔa. Dẽn leelame sõm n maana kũusgu a susata wɛɛngẽ. Susata sã n yaa rẽgdo bʋ f pidga n bek fo naoor sõma n kẽ n pʋʋs ra kẽ n pʋʋs susat rẽgda ye tɩ rẽgda namsda lislablmã namsd malɛk rãmbã kɔa. Neb yaa woto noɛɛr la ning fo sẽn wida wɛ wala sã yaa noɛɛr mumdi tɩ noɛɛrã menga sabab n maana rãam tɩ fo maan kũusgã n maneg noɛɛr la sõma tɩ maneg ning sɩfõ bɩ yaa bũmba pʋgẽ tɩ rãamd ra maan tõga fõ rãamd sã n maandame fõ wa tɩ pʋʋsga zĩig n maneg n pek f naoor sõma tɩ y sõma kɔ. Sã na leb n pʋʋs ne noɛɛrã me modg n yɩlg noɛɛrã meng sõma t'a ra yɩ sabab n dĩg miisrã kɔa. Bala mim tɩ sã re kõoso neb tõe n pʋʋs ne noɛɛre la yaa noɛɛrã sẽn yaa yʋlgemde pa noɛɛrã sẽn na n kẽn n tab wala degdo wala tab wala bĩnã la yel-yaal sã n tall n kẽ mise yẽ bũmb pa sakb kɔa. Rẽnd bãmba yaa yɛl sãnda d sẽn sõma n nek taabã pʋgẽ tɩ ned sã n na wa misrã wa na zãma n pʋʋse bɩ a yɩlga menga zĩ-kãensɩ taaba wa nabiyamã hadis pʋgb sẽn wilgi alayhi salatu wasalam tɩ yɛla be tɩ boond tɩ bõe sunanul fitra a yaa rog mik yɩlgemde bɩ maana baa tɩ pa tũ ne dĩinã ninsaal me n burkin wɛɛngẽ la a rog mik a yɩlgda meng yel-kãensɩ pʋgẽ kɔa. Yel-kãensã yaa bõe wala bãn kẽesgo ra buud fãa sõm n kẽ bãngo bara yaa tɩ gãng ning sẽn lud taoorã a tigira rẽgd wa la ned sã n kẽ bãngo tɩ b kʋrg beoog yaane gãngã yãke rẽga ningrã tõe n tik n yãkd n basa soaba yãmb pa ne leb n be sũnund fitra pʋgẽ yɛsa a wala ninsaal sẽn na n basa toɛɛngã n manegd n yɩlgda hal sõma. Leb n be sũnund fitra pʋgẽ ned sẽn na n manegd n põnda bãgdo la manegd n põnda pendo pende tɩ yaa yɩlgem kɔa. Leb n be a pʋgẽ la yɛsa a ninsaal sẽn na n wõsda nug yẽesã kɔa tɩ ra tigr rẽgd sẽn tõe n be beene yãmb pa ne bãmba yɛl n yaa sũnã dãmba tɩ ninsaal meng rag n miidame n yɩlgda menga tɩ tɩ dĩin meng na pa yã n saglg kɔa fa sokd zãng sãn dĩinã me sẽn saglga la leb n kos n paas yɛs kɔa tɩ rat n tõd mosã tɩ d maan kũusg yõode pʋgẽ tɩ neb wʋsgo yaa sɩda b yõgda koom b soora yɛna koom wa tɩ misrã wã la b yũuda bãmba taabã kɔa tɩ yel sabab mosã tɩ yũug yit namsda lislaam taase namsd malɛk rãmbe dĩinã pʋgẽ wala saglga taab me tɩ la darara wala dirar ra nams taab kɔa ra yɩ sababu nams nebã taabe bal nabiyaamã sũn pʋgẽ alayhi salatu wasalam ned sã n na n tar yũ yooko n wa misrẽ b gɩlg tɩ tɩ ra wa misrẽ wã kɔa masã wala ned sã n wãb jaba kãado bɩ ya wãb lay tɩ ya yũug n bɩ a noorã a ra wa misrẽ kɔa bala yũugã na namsa nebã kɔa. Ned sã n yũ sigaare a ra wa misrẽ wã ye tɩ yaool pʋʋsã yaool na n zãm n pʋʋs yaoola tɩ la fo sãn bas zãma wã pʋgã naag n pʋʋs fo kɩɩsa nabiyaamã fo sãn leb wa misrẽ ne yook n na fo leb kɩɩsa nabiyaamã yɛsa dẽnd yaa mosɩɩb sẽn yiib kɔa a tɩ la f yelg f meng bala fo pa wa pʋʋs zãma wã sãn ne fo tara yũug yĩnga fo tara zũnub bara baa zãma pʋʋsgo fo sãn le wa na n zãma n pʋʋs ne yũuga rẽme tara zũnub le yɛsa rẽnd la mafarra illa binnazafa yiib zĩig kae rãnd n tɩ fo yɩlg f mengã n wa pʋʋsgã zĩigẽ tɩ lislaambã tar laafɩ ne foogo malɛk rãmb yẽ leb n tar laafɩ bari yũ yooka a namsda pʋʋsdba a namsda malɛk rãmba la Wẽnnaam maan fãa yɩla segl sõngo Wẽnnaam yeela alquran wagl pʋgẽ tɩ inna allaha yuhibu tawabina wa yuhibu almutatahirin ada Wẽnnaam nonga neb sẽn tuubd neb sẽn yɩlgd b mense la ned la ninga wa sã n lake wa sã n tudgi a tẽegra Wẽnnaam yelle n kos Wẽnnaam yaafo Wẽnnaam nong nin-kãngã soaba ned la ninga rẽgd sã n paama a manegd n yõga koom a sooda genaab koom a yɩlgda a yĩn-wili n manegda toɛɛngã n manegda zoobdo n manegda noore n manegda bãgdo n manegda pende n manegda nao ne nins n yɩlgd b me Wẽnnaam nonga b rãmba kɔa tɩ Wẽnnaam nonga yɩlgdba Wẽnna kɩtɩ yɩlgdba Wẽnnaam maan fãa yella segl sõngo Wẽnna baas baas neere Wẽnna baas ne limaoongõ wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.